Suwa llullama qillamataq llaqtanchikpa kichkan kayna chayaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikta kunan programanchikwan kunan riki suqta punchaw diciembre killa riki wawqanchikpas apurawchallaman mama conventos de la noche. Bueno, apurawllaman rimariyninchik llakillaykuna chaykaramun. Chaynaqa riki puntallaypaq taytanchikpa sutinpi hatun hatun llapallaykichikpaq. Kaypi riki kay willakuy chayamusqanman hina agricultor chakraruchik wawqillanchik riki qullqichalanta rurusqa riki casi haykarutam 54,000 soles, tanto qullqi Chay qullqiqa 54,000 soles chaynata wawqillasqa. Pero ichaqa chofer kutiykachipullasqa chay qullqichalanta chofernin fácil karqa ñuqapaq chay qullqita hap'ikuykuspa chinkakurini ñuqapapas kachkanmiki achka gastoykuna nispa riki Marina chaywanqa riki hasta masta tiyapachaykuspa combitapas pero mana chayta churaspa astawanqa chay empresa Itursa nisqanpi tayta Ángel Quispe paymi chayna riki llakipayakuq llaqta runaqa kayna riki kutiykachipuq qullqichallantapas riki wawqichallaykuna panchallaykuna chayñataq riki nin kaypa riki tayta Francisco Chaupis pay riki chay combiman qispirqa más o menos kay tayta Quispepa carronman ya Ángel Quispe paypa carronman más o menos 3:30 de la tarde pay riki ruta Satipo Masamari illallanman karqa pero chaymantataq riki qunqakurusqa riki mana ni yuyasqapas chay rato rikaw riki más o menos 9:15 de la noche chay horataña kasqachu qullqichanqa rikaw mana chanta rikaw chay asiento qhipachanman churaykuspa paqakurusqa riki qunqaysunqa imapi piensachkan rikaw chay ratoqa riki nirqa mamay kunan maytaq mochilayqa ahora qullqiyqa achka achka qullqi kakullarqa kunanqa apakunchik nispa riki nisqa wawqillaykuna pallaykuna chaymantaqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki ni puñuytapas tarirasqachu pero choferñataqsi riki chayta lliw naman kutispan riki kutispan rikusqa rikaw hinaspa wawqillaykuna pallaykuna nirqa kutiykachikusaq pipaya kayqa nispa rikaw piensallarqa wawqillaykuna pallaykuna chaynapi riki kay wiraqucha chofer Francis este tayta Quispe rikaw Ángel Quispe pay riki kutiykachipullarqa qullqichallanta wawqillaykuna panchallaykuna hinaspa riki bueno ancha kusiysi payman yaykuykullan riki chay qullqi kutiykachisqanwan hinaspapas paypa vidanta riki lliw yachaykullanku rikaw kunanqa ya es famoso conocido riqsisqa riki wawqichallaykuna panchallaykuna ma rimari riki kay programanchikpi. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna fiscalía riki qallaykullan investigación preliminar nisqanta riki kay mama Boluartita rikaw chay operachikuspan Palacio exagerusqanmanta rikaw chay operacionqa riki manamiki ay mismochallachu rikaw sino demorarqa riki yaqa semana más demorarqa riki pero defendeqninkuna Premiermanta qallaykuspa wakiqkuna hasta congresistakuna defendechkanku manam chay huchachu pipas maypas operachikunmanmi nispa. Claro, mana huchachu operachikuyqa, operachikuymanta nichkanku, sino queqa chay operachikuspansi mana permisota mañakusqachu, chaymi chay problemaqa. Pero defendenankupaq alli allintaya qiwinku rikaw. operachikuyqa manam nachu prohibidochu pipas operachikunmanmi pitaq chaykunata prohíben manam chay operachikuyqa causal vacanciachu chaynata qiwiykunku manam chay causal vacanciaqa arí nisqankupina operakusqanchu sino chay operan yaqa nichkanchik ya operakuspan palaciota dejarusqa riki sapachallanta y mana riki chay ratollachu kutiykurqaqa riki mana riki visita doctora kiru hampichiq hinallachu kiru hampichiq pasanki y colachata suyachaykunki iskay kimsa hora según achka aslla kasqanmi hampiykusunki aymis kutichakunki ya hinaspaqa hasta kapututapas kachurunkiraqmi chay ratolla riki pero uyantaqa riki hayka tiempopitaq riki operarqa hinaspa chay anestesiakunawan hinaspapas samanan riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkan chay samaspan chay anestesiawan kaspa riki ima chay ratoraq imapas pasakurunman karqa maytaq mama Boluarte chinkarunman karqa pero mana chay rato chay rato imapas karqachu emergenciaqa riki aprovechachkan defendiqninkunaqa alli allinta defendinku pallaykuna chay tayta chay este marino de batea ninkuchu chay Montoyata almirante de batea o almirante de Basinica ninku pay riki wawqillaykuna pallaykuna este defienden allinta riki mana operakuyqa ilegalchuqa pipas maychu operachikun pero chaqa nichkanchik manam chay operachikusqanmantachu problema kachkan sino chay operachikuq rispansi palaciota dejarusqa chaqa nichkanchik pero chaqa yapa nisqaypi hina wawqillaykuna pallaykuna alli allintam defendinku tikrachaykunku mana chay palacio dejarusqantachu rimanku sino operachikuyqa manam nachu pe huchachu chayqa manam chay leyman hinaqa ilegal ninku manam hucha ninkuchu entonces manam ilegalchu chayqa nispa chaynata rimaspanku defendinku mama Boluarteta pero kara Fiscalía Nación wawqillaykuna pallaykuna qallaykuña chay investigación preliminar nisqanta paykunañachiki ninqa riki arí chay dejaruspanmi pasakusqa hayka hora dejasqanpas en fin riki chay yachasqa kanku pallaykuna kaqa hasta Acuñapas riki Acuñapas nin wawqillaykuna pallaykuna riki porque manam chay vacancia ni censura nisqanta ñuqa yanapasaqchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna imaynanpitaq pay nin o sea kay palaciota chay operachikuspan dejarusqanmanta presentaykunkuña riki moción de vacancia nisqanta kay mama Margot Palacios y wakiqkuna riki firma yanapaykunku chaymi riki nichkan kay Acuña Acuña partido chay partido APP Alianza por el Progreso chay miembrokunas kay congresopi kaq chay miembrokunas mana apoyanqachu chay censura ni vacancia nisqanta imaynanpi incluso nichkan riki chay llapa congresopi kaqkuna imatam chaykunata yanqa rurankichik chay vacancia vacancia llamkaychik leykunata ruwaychik trabajaychik imatam chay vacanciakunapi pinsankichik nispa wawqillaykuna pallaykuna Acuña nin ay claro pues wawqillaykuna defendinqami Acuña imaynanpitaq defendin manam pay defendin chay legalidad ilegalidad nisqantachu manam chaytachu defienden defendichkanqa riki chay tawa ministeriontam sichum Boluarte lluqsirunqa hinaptinqa tawa ministerion kanqañachu chay ministeriokunapimiki kay Acuña riki atiysapa kachkan mandakuchkan chay ministeriokunapi kay mama Boluarte riki cupo nisqanta quykurqa ya kunaman Acción este Fuerza Popular Fuerza Popularman tawa ministeriokunata Acuñaman kimsa o tawa ministeriota quykun chayna wakiqkunamanpas quykarin chaymi kay ministeriokuna llapa ministerio chay 21 ministerios kay partido politicokunapa makinpi chaymiki mana vacanciata ruwayta munankuchu paykunam chay ministrokunata churaykun riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi chay vacanciata mana munankuchu porque sichum vacarunqaku hinaptinqa chay ministeriokunata perderullanqaku porque chay ministeriokunapipas qullqiyá wawqillaykuna pallaykuna controlanku chay ministeriokunata obrakunata o imakunatapas controlanku wawqillaykuna pallaykuna a través de sus ministerios, por ejemplo, Ministerio de Salud, chaypi kan riki tema medicinas, chaypi kan tema este doctorkuna contrata, chaypi kan nakuna riki chay vacunakuna controlay chaypi kan, por ejemplo, este diferentes directores a nivel nacional churay riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso EsSalud chaypipas y incluso construccionkunatapas qhawarinkumi nuevos hospitales chaykuna postas chaykunata qullqimi kakun. A ver, pipa makinpitaq chay Ministerio de Salud, mayqin partidopa makinpitaq paykuna controlachkanku. Por ejemplo, Ministerio de Vivienda, chayqa astawanña riki saneamiento básico nisqantami chayqa llamkan, kay a nivel Perú hayka proyectota chay saneamiento básico may llaqtakunapitaq paykuna chay ministeriota controlaspaqa atiysapa kanku, anchaymi chay vacanciata mana ruwayta munankuchu, porque ministeriokuna kachkan, por ejemplo, caso Mides, Mides programas sociales, mayqin partido políticopa makinpiya kachkan chay ministerio. Chayqa riki chay Midespiqa kakuchkan qullqi riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque son programas sociales, pero igual chay chay qhali warma, famoso qhali warma, aunque chay chinkarunña, pero qhali warma a ver chay empresakunaman quq riki, quchiq riki, empresanchikmi payman quchinki, paymi proveewasunchik warmakunapaq chay mikunanpaq nispa riki chaykuna decidinku. Hinatinqa wawqillaykuna pallaykuna chaymi chay mana vacanciata tanqayta munankuchu, porque kay mama Boluartewanmiki kuska gobiernachkanku a través de los ministerios kay Perú llaqtanchikta wawqillaykuna pallaykuna como partido de APP, Partido de Fuerza Popular, Aliaga, Partido Renovación Popular, Avanza País y chayna partidokuna wawqillaykuna pallaykuna, incluso Lapicito, Lapicitopapas kachkanchusmi iskay ministeriollaqa. Entonces, a veces porque vacanciarunqaku quizás huk presidente churarunqaku chayqa manañapas riki qhari tukuruspa kasukachanqañachu, ministeriokunata manaña quyta munanqañachu, hinaptinqa chay pinsachkanku riki manañapas hukta churaptinchikqa ministeriotaqa hawa imachiwasunñachu, hinaptinqa perderusunchik atiyninchikta, mejor hina Boluarte imayna haykayna kaspapas siguichun y ministerionchikkunapas siguinqa nispami wawqillaykuna pallaykuna pinsachkanku, paykunaqa wayqankupi pinsachkanku, mana Perupichu, mana chay huchakuna o mana huchakuna kasqanpichu riki, aunque maynaña hucha kaptinpas igual pampachaykusunchik ministerionchikkunatami mana chayqa riki quitaruwasunchik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya fácil entiende wawqillaykuna pallaykuna kayqa riki, mana Boluartetachu protegichkankuqa en realidadqa ministeriokunata protegichkankuqa, y como ministeriokunata protegichkanku Boluartetapas de paso protegichkanku riki. Entonces chayna kay asunto wawqillaykuna pallaykuna, entonces entienden chaykunata ya imaynanpim chay vacancia nisqanta mana Boluarteta ruwayta munankuchu. Castillontaqmiki mana qurqachu ministeriokunata, hinaptinmiki ministerio ministrokunataq cada rato riki qayachkaqku, cada rato censurachkaqku, cada rato rimachkaqku riki, kay ministro kayna wakna wakna kayna nispa riki qarquchiq riki, Castillontaq kasuchaspan riki ama rimanankupaq hinata cambiaykusaq nispa riki cambiaykariq riki, y chayta yachakuruqku hinaspaqa astawanña riki cambianankama mana paykunata kasuchaykuptinqa churaqku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñanchik kay Boluartewanqa ari nichkanchik yapatawan rimaspa manam chiqaptapuniqa Boluartetachu cuidachkankuqa, sino ministerionkunatam chay gobiernasqanku cuidachkankuqa, y como mama Boluarte kachkan uma hinaptinqa riki chay cuidaq hina, bueno, paytapas cuidachkanku riki, chaynam chayqa. Ya allin qhari riki kay gobernador del Cusco, mana kay tayta Wayki Oscorima hinachu riki, Boluarteta defienden, Rolexkunata regalaspa, mana kaqay allin qhari gobernador regional del Cusco, Werner Salcedo, Payriki nichkan kay gobiernoqa mana umayuqmi nispa. ¿Ah? El gobierno no tiene cerebro, mana ñutquyuq, mana umayuq nisqachu, mana ñutquyuq. ¿Ah? Ya mana ñutquyuqmi kay gobiernoqa kachkan nispa nin. Mana kanchu riki ñutqun kaptinqa pensamiento riki aw? Porque ñutqupi riki pinsanki riki kaynata waknachata ruwarusaq nispa riki imapipas riki aw? Kaynachata waknachata ruwarusunchik nispami hasta wasi ruwakuypipas imaynatata acaso wasi ruwakuytas bueno imaynapas qispichunña ninchikchu manam kaychapi kanqa punkun, kaychapi kanqa ventanan, kaychapi puñusaq, kaychapi atendisaq, kaychapi taqi churananchik kanqa nispami sumaqcha kaypim yanukusunchik, kaymi cocina kanqa, cocinatam kaynachata waknachata munani. Chaymi chay umachayuq riki pinsaspayki riki hasta wasitapas ruwachikunki, chaynam kay gobiernopas wawqillaykuna pinsaspa riki kay Perú llaqtanchik hatu hatun wasinchik riki aw. Entonces gobierno riki umallispan ninan bueno kayta kaynanpata kaynanpata tema seguridad ciudadana, tema obras, proyectos, tema imakunamantapas tantos, tantos rimay riki aw. Y chaykunata qawariykunan riki, pero kay mana ñutquyuqmi ninanqa ima ninantaq. Mana pinsanchu, ¿ah? Mana pinsanchu, ya imapas imaynapas rurasqa kachun, imaynapas haykaynapas ninanmi chay wawqillaykuna pachallaykuna riki aw. ¿Ah? Hinaspataq nichkan mana capacidad kanchu chay recursunchikkuna administrananpaq nispa niykullan riki wawqillaykuna pachallaykuna kay Werner Salcedo, gobernador regional del Cusco. Chayñata riki wawqillaykuna pachallaykuna kay López Aliaga illarqa riki waka Brasil suyuta chaypi huñunakuy karqa. Y chaypitaq riki Argentinata mana Brasiltachu, Argentinata illarqa y chaypitaq hatun huñunakuy karqa riki aw y Argentina presidente riki total de la ultraderecha nisqan riki aw. Payqa riki paqway izquierda, centro chaykunataqlla chay grupokunataq chiqnin maqtachata wawqillaykuna pallaykuna. Y Aliaga igual, Aliaga es pues del Opus Dei, de la ultraderecha separatista de un solo Dios, de la religión católica, riki wawqillaykuna pallaykuna. Tiene que kay Aliaga wawqichallay panchallay wakman rispa imatataq nirqa. Kay gobiernota mama Boluarteta nisqa riki, mama Boluarte es un comunista nispa riki aw. Papañataqmi socialista nispa riki aw. Pero socialista kayqa huchachu wawqillaykuna paykuna, porque ñuqanchik yachanchik sociedad nisqanpi, sociedad kay kay llaqtami que es una sociedad, es una comunidad, chay comunidad comunistakuna o comunidad o comunistas viven en comunidad, tienen cosas en común, chay chay rimaykunami wawqillaykuna pallaykuna a veces chaykunata mana entiendenchu paykuna, paykunaqa riki kanku empresarial, personalista, kikillan qullqi taqikuy, chaymi paykuna vidanqa, llapa trabajaqkuna explotay riki aw. Ya sudaynin tukusqa riki empleadonkuna llamkachallan paykuna apoyananpaq. Y chaymi chay persona comunidadpiqa riki aw chaqaya ayni, minka aw ayllu imamanpas pawarinki aw huknikimanta huknikiman yanapanakunki. Aw chaywan nichkanchik manam kay derechaqpaqqa yanapakunchu nispaqa, pero paykuna yanapachakuytaqa yanapachakunyá riki aw como qullqichanku kan, pero paykunaqa riki ima cumpliraykullam chayta yanapakunku hinaspa riki aw mana chayllachu sino paykuna riki a veces yanapachkanchikmiki nispa riki, porque paykuna nintaq riki mana yanapaptinchik wakchakunaqa imaynatama ñuqanchikmanta imatapas rantiwasunchik mejor yanapachaykusunchik chaywan riki chay yanapasqanchikwan rantiwasunchik nispami paykuna chaypim piensachkanku wayqachankupim paykunaqa wawqillaykuna paykuna hasta yanapakuspapas. Mientras un socialista comunista mana chaytachu piensan, sino simplemente kuska mikurunki, kuska riki imatapas ruwarunki, eso es pues comunidad, eso es pues wawqillaykuna pallaykuna kan riki hasta religión ukupipas chaytapas hermanos de la comunidad de la fe ninku riki, wakinkunaqa mana hermanos sutichakunkuchu, sino son comunidad de fe. Y chay kachkan riki achka grupokuna chayna sutinchasqa, nosotros somos comunidad de fe nispa yachanku wawqillaykuna pallaykuna. Huk este huk hawaqpi riki huñulla riki varios grupos wawqillaykuna pallaykuna sutin sutin nimusaykichikchu pero achkama kanku. Principalmente los anabaptistas, chay bautista anabautistamanta rimaq rimaq nisqa miraqkuna riki porque chayman miraqkunapas tanto tanto tukuy sutiyuqkuna kachkanku kunan tiempoqa riki. Entonces paykuna manam sutinchakunku riki ñuqanchik kanchik hermanos nispachu, sino somos comunidad, comunidad cristiana de fe ninku paykunaqa. Iglesia ninkuchu, somos comunidad cristiana. Entonces chay comunista nis chay rimaykunamiki chaypi. Pero ahí está Papa de Romatapas nin socialista nispa, socialista viene de sociedad. Democracia imamantataq hamun, chay democraciata paykuna pantanku, riki, paykunapaq democracia imaninantaq paykunapaq, paykunapaq nichkanchik, chay atiysapakunapaq, munaysapakunapaq, paykunapaq democracia, paykuna gobernaptinsi chay democracia, mana paykuna gobernanchu hinaptinqa mana democraciachu. Paykuna sutinchanku chayqa manam democraciachu, eso es comunismo, eso es socialismo ninkuña. Pero chiqap rimaypiqa de acuerdo chay paja chay rimaypa paqarisqanman hina mana chayllachu, sino de acuerdo al diccionario chay famoso mataburro estudiapi riki ama niwaq riki mataburrochapia chay rimayta riki sumaqta chiqapchachaykunki imam haykam ninanta nispa riki chayta qhawasunchik hinaptinqa proviene de demos, palabra demos, demos es población, multitud, cantidad, cracia, kratos, gobierno. Entonces, chay democracia ninanqa gobierno del pueblo, chay democracia ninanqa es gobierno socialista, ese es gobierno comunista, wawqillaykuna pallaykuna, llaqta, llaqtapa gobiernonmi chay democraciaqa, pero paykuna chaytapas tikramparunku, alli allinta, mana kay Perullapichu chay tikramparunku hinaspanku ninku. Democraciaqa ñuqanchik gobernanchik, derecha gobernanchik hinaspa kasuchikunchik, llaqtata sarukunchik, chaymi chay democracia. Imatapas haykatapas rurarunchik paykunata, chaymi chay democracia ninku riki wawqillaykuna, esa es democracia cuando le dejamos hacer todo lo que ellos quieren, chaysi chay democracia. Pero huk kaqnin como Castillo llaqtap kuyaq riki yaykurunqa hinaspa llaqtapaq, no, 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 ese es socialista, ese es comunista, no, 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 manam chaytaqa llapa riquezanchiktam llaqtaman huchkan. Chayqa democraciachuqa chayqa nam dictaduraña nispaña qiwiykunku. Y como mana ñuqanchik preparasqachu kanchik chay rimaykunapi engañaykachikunchik riki hermano kaspa, religioso kaspa, católico, evangélico, mayqin grupo kaspapas fácil engañaykachik como no leemos, como no desconocemos, desconocenchik chay significadonchankunata, chaynapi wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa qatipaykuyá chay celularni kachkan chay googleyuq chaypi democracia ima ninanta chay democracia significado nispa churaykuy wawqillaykuna pallaykuna. Mana creeptiykichikqa kaypi kunanlla churaykusunchik democracia. A ver, democracia dice. Gracia, significado. Imata chay. Ahí está, vamos a ver. Democracia, sistema político en el cual la soberanía reside en el pueblo. La soberanía, imanayantaq llaqtapa kamachikuyninmi, llaqtapa gobiernakuyninmi nichka, soberanía reside en el pueblo que ejerce directamente por medio de representantes. Democracia ninqa ya. Ñuqanchik llaqta, chaynamiki llaqtanchik, pero ñuqanchik llaqta churaykusunchik presidentenchikta nispa votaykuspa churaykunchik presidentenchikta. Llaqta presidenteta, comunidad presidenteta. Y chayllata riki napipas, gobiernopipas, taksa gobiernopi nisunchik alcaldes distritales, alcaldes provincial, gobierno regional y hatun gobiernopipas, gobierno regional y gobierno nacional. Llaqta riki akllaykunchik. Pero chayta paykuna tikrampanku riki wawqillaykuna paykuna, mana riki chayta respetankuchu. Llaqta akllasqanchikta mana, porque akllarachikunku hinaspa ya akllaruwankiñam kunanqa, ahora sí aguantawanki. Kunanqa munasqayta rurakusaq, apukunapaq, wayqaypaq. Chaymi chay democracia riki, como ña akllaruwankiña, llaqtataqa qunqakuruniña, chaymi chay democracia. Paykunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna, pero chiqap rimaypiqa manami chaychu riki. país cuya forma de gobierno es una democracia, chay llaqtapim chay llaqtap akllayninwan gobiernanakunku, riki llaqta akllaykun gobiernota y chaynapi riki chay gobiernota gobiernanan llaqtata, pero kunanqa mana llaqtata sarukuykun, llaqtata ñitikuykun, llaqtata engañan, llaqtata puñuchin, llaqta hatariyta munan y wañuchin. Paykunapaq chaysi chay democracia, cuando en realidad mana significadonqa chaychu, wawqillaykuna pallaykuna. Kay Aliagapas mana yachanchu, a pesar de que kan yachaysapa kan, estudian riki chay teología nisqankunata, porque es un religioso, Aliaga es un religioso, wawqillaykuna pallaykuna. Payqa religioso chay Opus Dei pertenece un solo Dios, imaynam kay evangelicap kan unitarista, anchaynam paypas unitarista riki, pero mana chayllachu, sino católico ukupiqa mana chayllachu, sino paykunaqa kanku riki huk ideologiayuqkunañam riki kay iglesia católica ukupi. Siempre nini iglesia católicopipas kanmi achka grupokuna, chay chiki sutinkunapas chaqa fácil yuyayman, aytapas franciscanos, carmelitas, dominicanos, un montón wawqikuna pallaykuna. Bien, entonces chaymi chiqap riman. Pero imaynanpitaq kay Aliaga chaykunata yachasqapa tikrampata riman, a ver. ¿Ah? Porque payriki piensan de que derechapi kasqanrayku hasta Biblia liyisqantapas qunqakurunña. Si payqa misamantaq como buen religioso richkan siempre permanentemente. Payqa hasta penitenciakunatapas ruran, hinaspa chikutikun riki mana riki runapa rikusqanta, sino sapallanpi, chay flagelo ninku riki, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por nisparaq riki Padre Nuestrota rezakusparaq wasanta chikutikullan riki, kikillan chay flagelo nispa chay sutinchanku riki, chayta ruran. Pero kay políticamente hawa siminqa huk clase. Mana chay rurasqanta cumplinchu wawqillaykuna pallaykuna. Hasta Papa Romatapas chaqa es un socialista niykurun, y Castillotam ganaron fraudewan nispa riki. Si Castillo ganaron fraudewan hinaptinqa hasta congresistaykunapas tayta Aliaga fraudewan ganaq chik kachkanku hinaptinqa manam congresistaykunapas igual que Castillo valinchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa congresistaykunata Renovación Popular kaqkunata riki, ninayki, eso no es, eso es una dictadura, dictadura qamkuna kachkankichik mejor renunciakuychik nispa, renunciarachinman riki, pero rimanankupaq cosa cosa riki, como upa runakunataq engañaykusaq nispa, engañanku riki, wawqichallaykuna pachallaykuna. Chayñata riki kay yachasqanchik hina rimakachay kachkan ña riki kay mama Margot Palacio presentaykunña chay vacancia presidencial nisqanta, chay operachikuspan Palaciota saqirusqanmanta riki más de 24 horas. Hinaptinmi riki kay mama Boluarte riki mana riki allinmi investigawaychik ya manam huchayuqchu kani ninanmantaqa ama chaykunapi ocupakuychikchu, ama investigawaychikchu, ama imataña haykarataña ruwaruptiypas ama investigawaychikchu. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna. Investigayta munanku mana kasuspa tanto congresopipas hinaptinqa ya qamkuna kachkankichik antidemócrata, chay democraciatam defendinanchik, ñuqawanqa democraciatam defendichkanchik nispakunaña qiwiykun. Yanqa chay vacanciakunapaq qamkuna ocupakuchkankichik, rimakachachkankichik. Trabajta dejawaychik, qamkunapas trabajaychik nispa. Pero trabajonkutamiki chay vacanciakunata ruraspaqa, chay investigación nisqankunata ruraspaqa rurachkanku riki, eso es su función de supervisión riki wawqillaykuna pallaykuna hasta regidorkunapapas riki, hasta este kay mana regidorkunallapachu, sino consejeros regionales, mana chayllapachu, sino kay napa riki congresistas de la República. Pero chaykunata qunqanku, qunqaykunku hinaspanku riki, kay mama Boluarte nichkan riki, ama chaykuna pinsaychikchu, pay práctica mana munanchu investiganata, manam primera vezchu chayqa, hayka kutitataq. Chaynamá kay política wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari, ma rimari kay programallanchikpi kay ministro de Justicia wawqillaykuna pallaykuna, chay punta proyecto leykunata riki ña tumpata taqwiykacharichkanña riki aw kay tayta ministro justicia Eduardo Arana. Paysi nichkan riki como chay proyecto leykuna kachkan riki chay pena de muerte por delitos graves, ya. Incluso kaqay Jorge Montoya presentaykurqa wawqillaykuna pallaykuna, pero kay mana entiendenchikchu paykunata. Paykuna presentanku como Jorge Montoya pena de muerte kachun nispa. Pacto Costa Ricamanta anchurikuspanchik pena de muerteta churasunchik, chaynapi chay mana allin ruraqkunata mejor wañuchisunchikña ninku rikaw en tema de violaciones de menor de edad y wakiqkunapi. Pero huk Antauro niyku pena de muerte kachun chay preso delincuentespaq. No, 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 ese no es, manam chayqa valenchu, manam, ese es Antauro es un loco, kayna wakna wakna, manam pena de muerte kanmanchu ninkuñataq. Pero chayta mana entiendichis kay congresitakunata rikaw, a veces upapaqya hapiykuruwanchik rikaw. Cuando paykunapa enemigo, enemigo político nisunchik ya, porque Antauro enemigo político mika políticamente. Yaykuyta munan hina paykunapa rimasqallanwan hina liman hina yanqachanku, qipanchanku, ninkuneanku ninku chay rimaykuna kan. Chaynanku wawqillaykuna yanqachanku. Pero paykuna riman hinaptin, ah, chaymi allinsu, ahí está pena de muerte, tiene que haber pena de muerte. Ah, pero un Antauro dice, no, tiene que haber pena de muerte. No, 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 ese está loco, ¿cómo va a haber pena de muerte? No, no, no. Manam pacto Costa Rica chaykunamanta lluqsinachu, no, ese Antauro está loco. Pero paykuna ninqa pena de muerte kachun nispa, no, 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 sí, Antauro, Antaurotaq yuyankuñachu. Ah, hinaspa ninku, arí, pena de muerte kachun nispañataq. Chay pacto de Costa Ricamanta karunchakusunchik, chaymi prohibachkanchik pena de muerte kananta, mejor chaymanta lluqsikusunchik nispaña tikraykun. Kayna iskay uyama kanku wawqillaykuna pallaykuna, paykunaqa rimanku conveniencianta, mana chiqaptapuni kay leyta apankuchu, mana chayllachu, sino mana chiqaptapuni wawqillaykuna pallaykuna defendinkuchu paykuna nisqanminaqa hawa sunqulla. Paykunamantaqa defendinakuchkanku ama ama uchku wasipi tiyanankupaq, ama rayrunanpaq, ama wawqillaykuna pallaykuna. Pero wawqichallay panchallay, qam ima ninkitaq chay allinmi kanman pena de muerte ninkichu icha manachu? Y chaynataq riki wawqichallaykuna panchallaykuna, chaynallataq qatiqnin willakuyman hina. Como ña kachkan llumpayña chay delincuencia Limapi, manaña ni policiakunapas estado de emergencia churaykuspapas atinkuñachu. Hasta jefes de policías nisqakunachu paykunapas. Chaynayku wawqichallay panchallay. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna, mas rimaririki, mas rimari kay programanchikpi. Nichkarqanchik rikaw. Arí, nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Como kay delincuencia llumpa llumpayta mirakurun, manaña controlayta atinñachu kay gobierno. Aw, hinaptinmi kunan llaqtaña organizakuspanku wawqillaykuna pallaykuna reaccionachkanku. Arí, kay Ayacuchopi huk lawkunapiqa, arí, mana llapachanpichu kay Ayacuchopipas, sino wakin barriokunapi organizasqaña riki llaqta qaynipachaqa kañaykunña riki, chaynata maka Limapipas chay San Juan de Lurigancho nisqanpi chaqa wawqillaykuna pallaykuna suwakunata hapirusqaku. Huknin suwa escaparusqa, chay huknintañataq gasolina talliykuspa kañaykurusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chayna rupachkaptinsi policía chayaruspan amacharuspan kitakurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay mana allinta chay delincuenteta. Kitakurusqa hinaspa riki hospitalman pas chay hospitalpi recuperakunanpaq. Pero astawanqa wawqichallay panchallay manaya manaya wawqichallay panchallay atirqachu huknin escapayta, huknin escaparusqaya, iskaychik karqaku. Tinsi chay mana escapaqninta alli allinta riki panyaykuspanku kañaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Liwisqataña apanki. Bien wawqillaykuna pallaykuna apanki. Kay llaqta wawqillaykuna chay runata kañaykunku riki chayna ñam llaqtan llaqtan organizakuruspa chay mana allin policiakunata kaspa o pita kaspapas wawqillaykuna pallaykuna chayna riki imam kaqta niykullana huchaqa huchanmantapas huchanmanta riki investigación kanan, sancionnin kanan riki hasta kunallan policiakunamanta rimasunchik imaynanpim chayta rimachkani porque policiakunapas riki mana riki cuidawanchik chiqaptapuniqa riki. Entonces kay San Juan Luriganchopi kañaruptin policía rispan kitakaramun hospitalman aparun chay hospitalpis chay huknin wañukullanman kasqa. Hukninñataq riki iskapacharamusqa riki may linchamientoñantaña. Chayna kachkan ñuqamantaqa allinmi wawqillaykuna pallaykuna organizakusunchik llaqtan llaqtan barrion barrion riki. Ay chay brea tallisqachankutapas ichaya purinanchikkuna tallichaykapuwanchik riki. Ya, entonces wawqillaykuna pallaykuna ahí está los delincuentes de Lurigancho chayna kañaykarichunku hinaptin manchakurunqa San Juan Lurigancho mana yaykunqañachu. Chay suwakuna riki ya kaypiqa suwachakun suwachakunanchik dejawanchikchu ya mejor qamña nispa riki rimapakunqa. Bien wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi. Kaqay fiscalía wawqillaykuna pallaykuna fiscalías bien. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna caso de Sheila Cóndor. Sheila Condorta es huk policía masillan, trabaj masillan. Kusisqa kasqanrayku. Chaqa hapirunku wawqillaykuna pallaykuna kay policía makinlla o policía masinlla makin masillan kay suwaman willpuyta qallaykun. Entonces wawqichay panchay. Bien wawqichallaykuna panchallaykuna chaynaya reacción kachun sapa distritopi sapa maypipas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayna delincuentekunata riki kañaykarina chayllapaqmi ripuchakunqaku. Manam policiapas kañayta munanchu. A ver, a ver. Fiscalía riki nichkan kay policiakunapas son responsables. Kay muy miki este kiska enfermedadkunataqa wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik riki chay huk iskay enfermedad chay policías enfermo chay nichkanchik qhawarispanchik qarquchinanchik qhariyachinanchik pruebawan. Mientras esto programa familiar. Bien, policías wawqillaykuna pallaykuna en vez de cuidawananchikta, en vez de como policía confiakunanchikta proveekamunku. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay mama Sheilata riki huk utino rispa riki chaypi nakarusqaku ukunninkuna chinkachisqaku. Chaymantam acusasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Así están las cosas wawqichallay panchay kaynapunim pasakuchkan kakullachkan riki llaqtanchikkunapi. Policías como tercero responsable en el caso de Sheila Cóndor. Pitaq chay mama Sheila Cóndor? Sheila Cóndor wawqillakuna pallaykuna huk sipascha pay riki kay policiawan risqa riki huk hotelta chaypiñataq nakarusqa riki hinaspan ukunnintapas chinkachisqakuraq riki aw. Chay qharita riki aw chay último rikuqninkuta riki tumpaykuraku paqwaychata. Pero imataq pasarukun? Recuperakurun riki. Pichaqya. Pichaqya nisparaq. Entonces nichkanchik wawqillaykuna paykuna kay wiraquchata chay Sheila Conde wañuchiqnintañataq hotelpi wañurachisqaku, mana suicidakurqachu sino wañurachirqaku riki. Entonces chaymantam kay tema, tema Sheila Condor. Chaynapi mana ya. Mana chayllachu kay policiamanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna, ahí está también otro policía, caen con 5 policías con 20,000 soles, 20,000 soles a paykuna qarikunallaqa aypunakunankupaq aw. Policiakuna sobornasqaku wawqillaykuna pallaykuna huk empresariota. Empresario riki wawqillaykuna pallaykuna seguramente mana riki término-chanpichu karqa algo algo imaya karqa. Y chaymanta riki kay solucionananchikpaq ya 20,000 chata churaykama nispa riki riki aw. Chaysi riki kay empresario pasasqa ispanayaruwanmi bañochaykichik pistaykuchik nispa ya bañoman pasasqa, pero chay bañoman pasaspa imata ruwarun policiata qayakurun riki aw. Ma pasamuychik ahí mismo nispa riki aw. Aunque qam huk técnica kasqanki ñuqapañataq puro masazo. Chaynayku wawqillaykuna ayta pues 5 policías paykunata interveninku nichkarqanchik chay bañoman riruspansi chaymanta qayarun policiata. Huk policiakunata hinaspa willaykun imam kaqta riki aw. Chaymi chay policiakuna kallpachallarqa riki aw. Okay. Chaynan kachkan caso de malos policías wawqillaykuna panchallaykuna y paykunaña kunan administrador de justicia, qué tal, qué tal chay fiscalía. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari mana chayllapichu kay policiamanta tukuchkan suqta policiakuna kay hukninqa maypim apakurqa chaywan mana pantananchikpaq kay huknin apakurqa en San Martín de Porres, distrito San Martín de Porres kay hukninñataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna Barranca nisqanpi, Barrancapiña. Agentes de División de Delitos de Alta Complejidad de la Policía Nacional Perú chaysi intervenikunku kay criminalidad nisqan oficinata rika hinaspa tumpachkanku qamkuna kachkankichik organización criminal nispa rika. Wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakullachkan rika según fiscal nichkan riki kay banda criminalqa dedicakusqa mana allin rurayllaman nispa rika. ¿Qué tal? Hay extorsión, sicariato, homicidio. Chaykuna kay suwachawanqa rika. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari, ¿qué tal malos policías wawqichallay? Panichallayta otro también igualito. Aunque kayqa mana policiamantaña sino warmakunamantaña. Policías wawqillaykuna libertadpi qayakuptinku riki rispan tarirun jovenchakunata y sipaschakunata entre 11 y 15. Kay warmachakuna 11 watanmanta 26 watankama. Chay sicariato nisqanpi kay warmachakuna kasqaku. Mana allin chay sicariato ruwayninkichik. Hasta warmachakunapas wawqillakunata chay extorsión nisqanpiña, ¿qué tal? La libertad chaypi kachkan wawqillakunata. Kay Ayacucho llaqtapi yachakullarqankichik yachakullarqaniku. Mana kaypiqa anchaykuna kanchu rikaw. Mientras wak nortepiqa hasta warmakunapas extorsionpiña sicariatopiña. Achachallaw, achachallaw wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki, chaynata estado de emergencia hinalla kachkan riki Limapi, kay waykukuna paqarisqanrayku chay Rimaq mayu paqarispan apan rikaw. Bien wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki. Pay hayakamuspallas nin chay partemantaqa. Bien wawqillaykuna payllanchik karqanchik estado de emergencia kachkan Limapi, pero ichaqa este mana estado de emergenciapas atinchu. Alcalde de Lima y wakiqkuna riki Lima altunta puririnku rika imataq necesidadninkuna chayman hina chayman hina riki wawqillaykuna pallaykuna qawarinqaku seguramente chay vista aérea nisqanwan qawachkanku maykunapis chay wasichakuna kachkan maykunapitaq tiyaykullasun porque mana facilchachu aparamuy wawqillaykuna pallaykuna. Estado de emergencia kachkan, estado de emergencia imapas servikunchu. Estado de emergencia mana imapas servikuq hasta runakuna wañuchinakuchkanku kikinkumanta. Más rimaririki, más rimari, ya son casi, ya son las 10 de la noche, wawqillaykuna tarde lluqsiykamurqanchik. Kay particha tukupachaykusunchik rika, apurachillamani. Gamarra igual wawqillaykuna Gamarrapas kachkan, Gamarra chay pachakuna ruwananku chay chaypimi kachkan riki maqtacha fábrica, fábrica textil rika, sapa sapa wasipimi kakun fábrica Gamarrapiqa. Tiendakunataq punkunpi Gamarrañataq, digo chay fabricañataq sótanopi otaq alto pisopi. Entonces paykunapas nichkan más policía kachun, chay kachkan chay mana allin runakuna kay Gamarrapipas nispa. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna mañakullachkanku chay estado emergenciapi. Chaynataq riki chaynallataq Congreso leyta aprobaykun chay reparaciones civiles nisqan menosyananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay reparación civiles menosyachun niykun wawqichallay panchallay. ¿Qué tal Congreso de la República? Kayna riki allin kachkarqa chay leyqa, amaña kuyuchinmankuñachu karqa, pero paykuna niykun chay reparación civil ya menosyachunña chunka watamanta hanayman amañayá nispa. Chaywanqa caso Odebrecht wakiqkuna riki wawqillaykuna manaña pagayta munanqakuñachu. Y leyta ruwakuchkanku kikinkupa porque tanto criminales, bueno, saco y corbata, hatun criminal paykunatas exigichkan, por ejemplo, Vladimiro Montesinos hinalla reparacionta hinalla exigichkan, caso de Alberto Fujimori hinalla chaykuna amaña kananpaq paykuna leyta riki wañuchichkanku wawqillaykuna paykuna beneficianakunankupaq. Bueno, kayta riki mastaqa paqarinkunaña rimarina kachkanqa astawanqa ripukullani pasakullani, pero sin antes saludar a nuestro oyente, Ricardo. Tenemos un oyente, John Alex Pino. Buenas noches desde Lircay, Huancavelica, estamos full sintonía de tu programa. Aunque estamos en el campo y llaqtapi kaqpas igual uyarichkanikum nispa rikañan, Ricardo. Bien, ripukullanchik pasakullanchik wawqichallaykuna panchallaykuna porque kay tukupayninman chayaykunchik.